Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, los txog rau hnub no kuv yuav los qhia ib txoj khawv koob pub rau peb sawv daws tau kawm ua ke thaum uas peb muaj txoj kev nyuaj siab uas xav yus khib khib npau taws them them rau ntawm yus tus hluas nkauj, yus xav kom nws nyiam yus ib leeg xwb na yom. Ces peb yuav tsum tau ua txoj khawv koob no los pab peb, yus tus hluas nkauj ntawd thiaj li nyiam rau yus. Kuj qhia ncaj rau ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias txoj khawv koob no kuv yuav tsis zais na yom. Kuv kuj yog kawm rau saum YouTube saum no los thiab, tiam sis tus tij laug saum no nws kuj qhia ces nws kuj qhia tsis meej tsis tseeb qhov uas nej yuav kawm hmo ntuj los yog kawm nruab hnub. Ces kuj li peb cov phooj ywg sawv daws paub, kawm khawv koob ces feem ntau ces yus yeej yuav mus kawm hmo ntuj yom, kawm hmo ntuj nws thiaj li yuav leej rau yus. Ces txoj khawv koob no kuv qhia rau nej uas nej yuav kawm ces nej kawm rau yav hmo ntuj na es thiaj li pab tau rau nej. Nej kawm rau yav hmo ntuj, nej muab peb tus xyab coj los zes los yog ib tus xyab coj los zes xwb kuj tau. Tsis li nej muab ib tug tswm ciab coj los zes cig cig rau ntawm nej hauv ntej, los yog thaum nej mus pw teb es nej kawm es nej muab ib tug tw taws tab tom liab liab ntawd coj los tuav es coj los kawm thiaj li leej rau nej. Ces txoj khawv koob no kuv yog kawm rau yav hmo ntuj li no thaum kuv mus pw zov qaib ntawm ib daim teb, ces kuv thiaj li muab coj los mloog kawm ces nws thiaj li leej. Thiab nej yuav tsum kawm thaum lub sij hawm ntsiag to txhob muaj leej twg cuam tshuam nej li, nej thiaj li yuav kawm tau. Lub sij hawm kuv qhia no los yeej yog lig lig ib tag hmo kuv mam li qhia rau nej xwb, ib co phooj ywg lawv kuj tseem pw ntawm kuv chav no los yog tseem tsis tau pw thiab. Ces kuv kuj qhia rau nej li no. Txoj khawv koob no ces nws hais lus Thaib xwb, nws kuj tsis hais lus Hmoob, tiam sis kuv twb muab sau rau saum ntawv no, saum no kom nej tau pom es nej coj mus kawm thiab, es nej thiaj li yuav paub hais li cas hais. Ces txoj khawv koob no kuv muab hais li no: Kas naj tas hav, phlav vaj tas hav, npum phav xav tij yam, npum phav xav tij. Ces tsuas yog ib txoj luv luv li no xwb, tiam sis nej hais ces nej hais peb zaug na. Kuv li cov khawv koob kuv twb tau qhia qhia nej lawm, txoj khawv koob no ces nej npo ib los pa, yam li thaum nej npo pa nej txhob ua pa ua, txhob ua pa es kom cuag li thaum yus yuav tuag no na. Ces kuv hais li txog txog luag yom, ces nej npo pa li no hais txoj khawv koob no xwb. Npo pa hais txoj khawv koob no ces nej hais tag ces nej mam hu xov tooj mus na. Kuj tsis nco qab qhia qhov tias yuav ua qhov twg mus thiaj li tau. Txoj khawv koob no ces tus tij laug kuv hais tias ua ntau ntau yam li khoom noj los kuj tau, tiam sis kuv ho tsis nyiam ua rau khoom noj, vim tias tus neeg uas koj nyiam nyiam ntawd nws ntxub ntxub koj na ces koj twb mob mob siab lawm, thiab thaum nws twb ntxub ntxub koj lawm ces koj tseem yuav muab khoom noj coj mus muab rau nws noj los nws yeej tsis kam noj ces tsuas yog kawg yuav hu xov tooj xwb. Ces txoj khawv koob no yog ib txoj kuv hu xov tooj mus ces nws yeej yog leej lawm. Ib txwm ib tug hluas nkauj yeej ntxub ntxub kuv ces kuv ua mus ces yeej pom ntsoov hais tias nws pib nco yus thiab pib nyiam yus. Yus tsis hu xov tooj mus rau nws los nws yeej txawj hu tuaj thab yus thiab nws tsis hu tuaj yos los yus mus ntsib ces nws yeej hais lus luag ntxhi thiab yeej xav nrog yus ua ke mus lawm. Ces txoj khawv koob ces kuv qhia rau nej li no. Kuj nyob rau ntawm nej ib co siab ntseeg xwb, yog nej tias khawv koob no yog khawv koob dag xwb tsis leej no ces nej kawm mus los yeej yuav tsis pab tau nej dab tsi. Ho nej lub siab nyiam tias kuv yeej ntseeg khawv koob saum YouTube es mloog rau yav hmo ntuj nej kawm ces thiaj li yuav leej rau nej. Kuj qhia li no xwb. Es yog tias nej cov phooj ywg sawv daws ho xav kawm khawv koob dab tsi no los ho qhia rau kuv, es kuv mam ho mus tshawb fawb nrhiav los yog kuv ho mam mus kawm ntawm lawv tej laus uas ib txwm laus laus thaud kuv thiaj li pom qab muab qhia rau nej dua. Kuv ua tsaug nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tseem tau los mloog thiab ua tsaug rau nej sawv daws.